Bisar alam lake ake era asa lo ha. Langroi along dungplo te lake virdetlo mati. Virdetlo. Amo neli kedung asa konat ne ho puke itum lake theklongle lo. Thek, thek. Guwahati lo charlibom pen ta chechinilo. Lapen non ta chechini nelitum kachingki, chingkibom he. Ening kachedok lapuson. Lapen along along adim neli an kecho kulat along an kecho dam tame anam ta nang-ende lasonsi theklonglo he. Lasi an bor han bor chipurlo. Amat daksi neli an choronglo. Anke so-arlo atum ke la reels kaselam ning hangpik mati. Ning hang. Pimar atum ta ajo apor kopi singreng klok ma pu la inghapso la, di, inghapso chingpu akpo pu nanglang di di. Kachinghon abang ke thetanglo neli. Seta ahirjume ke pini ke neli ke arbak tanglo pusi neli sonsi chetheklonglo. Kardom, aphrangsi Cut Colors kelang arat do-an abangphu bangphi aphan sitame neli ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo. Pini lethot sitame nelitum Cut Colors ahin pen dahai piso ajaimek dengpon. Lasi laso ajaimek along pen nelitum pini studio arlo kachephapon. Lake rat atum aning kedoknei, mate nanglitum, nanglining kedoknei, nanglining kachingsamnei abangphulo. Alangli non ove kimi alu asong japo, mate APHLC rat chari asong along asong japo, lapen ke lamjai sarpo. Alangli men Angtong Ingti Kathar. Kardom. Kardom. Aphrangsi nangliphan nelitum Cut Colors ahin pen suri suri akardom nangpajir-iklo. Kardom. Kardom te. Lapen nangli nelitum la nangkachepha ateng pen nangli kaprek kaprek asai do angbong pen sitame nelitum nangkachepha ateng pen nangli ladak kevang apot choro-ikpiklo. Lapen ke rat atum aning kehang ateng pen nelitum sitame papleng pilong laja. Athe rat atum nangkachiningridun penang an do nangliphan. Ang nangli men pupusi Angtong Ingti Kathar aphan phara chiho chiput ajaimek padotha pupu. Lasi nangliphan choro-ikpiklo. Oi, oi, choro. Lasi lapu alangli Angtong Ingti Kathar alangli kai alam aputhak alangli bihek pen non an alangli kai alam aputhak ilitum chiniponlonang. Lasi kechengsi abang alangli methang rat aphan kachepachini ajaimek abang le pangchenglonang. Oi. Lasi nangli jasemet nangli non konatsi kedobom ma lapen ke nangli hem komat matsi doma, lahai hui aputhak nangli rat aphan chepachini-iktha. Non amat abang ke hem kedo abang ke nelipo nelipei dolang. Lapen nelitum korte banghini, lapen ingjir abang ke inut, lapen neli abang ke aklengsi lo. Ingjir abang ke dangvamlo, akebisi abang ke sopinso. Lapen non amat ke bangpho lo he, hem amuluk abang ke. Lapen neli lo kacharli kechengsi abang ke dak nelitum methang Phelangpi arong along. Dak Klirdap English School do. Haladaksi neli KG 1 pu halaso, KG 1 halaksi neli charlilo. Lapen dak KG 1 charli tangdet aphi abang ke neli dak Don Bosco School Phelangpi lo, non Kheroni pu ta pudet titi. Kheroni. Daksi neli KG 2 pen abang ke lo charlidunlo, dak pensi neli kep angdeng mate matric angdeng an ke dak pensi chepa-unlo. 2009 aningkan. Oh, oh. Lapen dak pen tangdetsi neli Guwahati B Borooah College alongsi neli dak ningkan hini higher secondary abang dak charlilo. Oh. Laso aphisi neli dak Dispur College alongsi graduation abang neli patanglo. Laso aphi neli dak Guwahati University along ta Mass Communication and Journalism along neli master degree aphan neli alo chejok-onlang he. Amat long ta longlo. Amat aphi kopine kopine kamatha laso dopik amat master degree abang neli admission en-edetlo. Aphi dak Diphu campus along ta neli admission enlang, master degree aphan. Seta akemang abangsi chelak phir khangjanglo. La-an angdengsi nangleroklo, non abang ke pu itum kachesong angdeng do lapu university exam do pulo tangte, sarlang do pulo tangte, pu kachesong anatsi dunpo pu la-an angdengsi nangleroklo. Amatsi lo kacharli abang ke neli kangton abinonglo pusi non neli chetheklonglo he. Tangte la, nangli la lo charlibom ahutsi lapu politics anat sitame keklemdun lapuson ma? Oh, lapusonsi nangmandetlo. Athema neli master degree kecharliji aphan admission kadokave la ke-endun ahutsi pu kachesong anat ta nanglutdun choklo mati di. Lasi laso charlibom ahutsi pu political achatai along ta nanglutdun choklo pusi pu nangkokpo. Tangte nangli chethanji ma, neliphan lo mate Kite Colors kelang arat aphan, nangli bihek ako rong ro kejui atomo. Lapen ke nangli bihek ako kacharli kopusonsi kacharli kedo kedam ma laso aputhak chethanji ma. Bihek ahut kejui pulo tangte ilitum kadokave an tame la bihek ahut kejui, ilitum ning kehang ason, apor kepadam, laheihui abang ke kachetonsi ke-ong. Lasi kadokave ason athaksi neli ta lasonsi la penang la KG 1, KG 2 laso class 1, 2 laso arta ahut an abang ke neli ta lahai inghan pen motor kethe pen pu kevung laheihuisi. Lahaisi apor padam lo he. Lapen la thengpi abeng po la pini heli ason hedi ho. Lason dodo mati di. La beng krai po lason. Lapu kachi-ap pu ihin ihin katoi damtoi. Lasonsi apor padam lo. Lapen la habit haram kelut la pini jiso me-et ahom pini lahai hedi. Thengphru phru po, vaidam po, laso so akevai cho po ahut pen tun po. Lason ta apor padam lo. Lapen hala school ahem arlo isi ning kedodong do ho. La hala ilitum school along charlibom ahut ke la slate pu dodo mati di. Slate pu. Hasut ke slate pu ta pu the po silot pu pu he. Laso slate along la pencil pen tokpo. Anke laso chalk pencil la tokpo anpar ke la kapaprai sungpik titi mati. La pini pechet pen pu bian lo pulo tangte asap so atuk tukok ti mati. Amat nelitum abang ke lang pen ta kali. La bongnai arvo hedi. School adung rai la bongnai arvo penang dopo laso apot vaidampo, lasi pocket lo chethap hupo. Chethap hupo mo la a-slate abang sapso murim sanglo pulo tangte laso apot pensi pu pu la, la henar lo pu lo, pu ven lo pu tangte laso alang dokok mati laso bongnai arvo along ta. Amat ke mo-ik thing titi. Lasonsi thap hu titi. Anke mo la Bhomkuru arni nanglelo pulo tangte neli pai abang la choipi chok pu mati. Anke la bongnai arvo akreng long pu ke. Long pen ajehep long pen ajehep long pen. Lasonsi dambom, lasonsi dolo he. Itum lasi penang kacheton dui. Pen cricket kepathu lapen anparta me la ball var pu la arlong kebui hedi. Lason kepathu. Lasonsi penang ning domeme ason ke itum kachetonsi ong lapen la kove open kachivung. Lahaisi bihek ahut ke apor padamlo lapen sok pun ajo kelut. Anke la buguri pu Karbi atum kopi tong pu ne chinidetlo, ta buguri apor lo pulo tangte la langpong soipo. Anke la hidi ajo nelitum la buguri arong dopikpik apot ho. Arong tin along buguri pangrumpo, jokpo, tokpo, chopo, lasonsi. Lasonsi apor kepadam. Apor kepadamlo. Tangte nangli la charlibom ahut abang ke nangli akemang abang kopilo? Kacharli ahut abang ke neli akemang abang to ke ahok ahak lo. Laso ahut ke kamatha ke ingtangte lo mati di, lasi kamatha ke parlin parlo. Lasi hala bihek ahut kamatha pen chetonpik pon kalidetlo non neli kedo adim hedi. Halaso ahut ta isi kacheton do he, mo neli laso alam ta than ponpo. Sonsi kacheton ma. Sitame halaso ahut neli akemang abang ke chelar voilo, mantune abang doctor man ingtung, mantune scientist man ingtung, mantune engineer man ingtung. Lasonsi chelar voilo apor apor pen he. School along, nelitum la Don Bosco along ke la thekser thekser abang phuban hanghang mati. Si mantune la motivational speaker ason son vanglo pulo tangte ining chirung phompo ne, ha nare scientist an kemanji angdeng ledun rokpo. Ahut pen ning biri lote ha kaprek angdeng le thurokpo, lasonsi dodolo he. Sitame isi non neli kedo adim pen halaso ahut bihek ahut neli kemang pen isi kacheton abang lahelo. Ajat asai le neli klem sita, doctor le man, engineer le man, scientist le man, kopima jat le man sita neli isi akamatha do. Pirthe along vanglo pulo tangte monit aphan rap nangji. Lapen rap tekanglo pulo tangte mo ebang avedet sita. Mo ha chomrong me rapdet sitame pirthe along abang ke komane komane ke aning nangchibi abang dopo. Halaso akamatha abang do kedo neli aso ta. Tangte halaso ahut pen abang ke, halaso ahut kamatha pen non abang ke asap kacheton te ason lo jo nangli kemang, non abang ke nangli politician. Lapen lasonsi nangli inut songjapo lason lo jo. Lasi nangli hula school mate college charlibom ahut pen ta nangli rat chari asong along chelangdun pen nangli jasemet inglong aso akhei aphan keraikom mate Karbi akhei aphan isi kemesen asai keklemji pu lapuson kamatha doma? Neli ahokpet abang lason ho, halaso ahut abang ke neli la bisar alam kep angdeng an le ilitum isi aphar selam vet nang hedi. Kep angdeng kacharli an abangke neli khei pu alam chini-o-e lang. Ahokpet abangke. Khei kopi ma labang neli chini pameme lang. Halaso ahut abang neli kamatha abangke jasemet humanity pu ahormu abang neli pathepik laso ahut ke. Humanity pu abang lalo, halaso ahut ke neli dak school along charli jirpo jirpi don dak ke khei kaprek kaprek khei kreni si pangrum mati. Lasi kachinghon ke neli asap ta lason kebeng kephlak lapuson ke thangta ave lasi non tame neli jirpo jirpi ke kaprek kaprek akhei ta do he. Na neli do. Setame non isi akachelar abang lahelo. Humanity pu isi kamatha halaso dolo tema. Setame non abangke neli kamathathu abangke non abangke khei pu alam abang chinithudetlo. Athema methang khei ke sungpiklo. Tangte laso khei aphan jongsi chinghon thekthe, pajok thekthe pulo tangte la kopi a-humanity lo pu abangsi bang thujuilo he. Non neli kaprek kaprek khei aphan hijim-o pu kali he. Lason abang kali. Setame non abangke e-anvan lapen emethang ajakong mate a-rights laso abangke cheraikom paphrang nangji pu abang laso kamatha dokoklo non abangke. Lasi non ta neli jirpo jirpi kaprek kaprek dolang he. Setame dak emethang akhei aphan cheraikomdet ansi dak pensi humanity ke kechenglo pu laso abangsi neli matha, lasonsi matha le. Lasi kamatha kachelar angdeng abangke kep aphi lo. Kep aphi neli Guwahati rongsopi lo charli aphan damlo. Lapen halaso ahutsi dak neli pini ke anong pathe nangkokpo he. Guwahati lo charli si asong do GGKSA. Na GGKSA along neli hadak keklemdun pensi halaso aningthin abangke vanglo. Jasemet keso ke-un-e atum aphan blood donation mate EB chipidun nangji pu la senior atum mate akleng atum nangjaponpon mati. Laso EB chipidun dodolo lapen mantuni college along admission aphuthak pini kesung do pu tangte cherapdun nangji pu pon adunpo. Dak pensi ilitum akhei aphan kachenek aholo kedo. Mate itum akesung do pu abang dak pensi neli kachinidun kechenglo. Lasi dak pen pu dunbom dunbomsi dak kachesong aklam ata nanglelo lapen dak political achatai along nangledun roklo. Thang neli kachesik mek pu political achatai along neli kachesik mek kamatha mek pu ke thangta ave. Ave. Muthe kachesong angdeng along pu nangdunbom nangdunbomlo amatsi wan nangledun rok. Lason. Setame neli si, open neli pu ha bihek ahut kemang pen pini kemang isi kacheton do pu abang lahelo. Pini dak political achatai along nanglerok aphi setame neli rat det aphan isi kacherapji mate isi kapajokji lason atovar kedo pu abang theklonglo pusi ning samlo. Tangte nangli nangchethanlo, nangli kepathu cricket anat setame pathuthu pu. Lasi nangli kepathu ahin abang ko-an ning hanglo? Kepathu ahin abang jasemet cricket kepathu abang neli ning hangpik. Neli kepathu angdeng ke nahok ta ledundelang he. Seta ining kehang pu dodo mati. Lasi ining abang kehangpik. Lasi ha bihek ahut penang la neli ning dodong abang ke la throksi angdeng pen, throksi nerkep sirkep kep laso lo kacharli angdeng ahut abang neli jasemet rong kejui ahut tame cricket ke neli pathupiklo. Pathupiklo lapen arni keso abang ke chinilo. Lapen banghini vet seta pathui. Lapu-anlo. Amatsi laso hem pen ta penang ke nangtamtamlo he. Jasemet neli hem abang ke sarlong pen abang ke penang ke nangtamtamlo. Neli po abang ke lo kacharli aphan ke ardi pipik mati. Lasi neli kapathu anat apor chipi rongpo penang ke tam longlonglo he. Tame halaso pensi pathu pathulo, amatsi aphi kep angdeng an nanglelo. Kep angdeng neli matric tokdet pen anpar ke neli mathalo. Si kacharli ke neli ingtonkokpo. La kep ansi ingtonkokpo anpar ke cricket pathu alongsi neli abang ke epran imui ta daksi neli chepadampo. Lapu-ansi neli kamatha do. Amatsi hem pen abang ke neli po kamatha abang ke lason pulo pu tame ho practical lasonsi pu nangkokpo he. Isi kamatha pen hala ahok along cheton ma chetonte ma pu laso kamatha dokok ajoine amatsi la-an angdeng ke mathadun nangne lapulo he. Amatsi lo kacharli aphansi ardi pi nangji pulo amat nelitum angbong sapso chetonte dochetlo he. Amatsi neli hem pen katjui. Katjuilo. Ke katjui the abang ke hem pen nangchedondundelo. Neli kemang chepachunji pusi ha Delhi si dampo pulo. Lasi hem pen nangbarlo, jirpo atum nangthondunlo dak Lanka railway station nangthondunlo. Amat Lanka alongsi Shatabdi a-train si inghongpo pulo. Amat Shatabdi a-train ke dak sangsedet. Ha Hojai station si sangji. Ante ke pulo dampo pu. Hojai, dak Lanka railway station pen Hojai railway station an ko-an akehelo ne neli chini pameme. Seta Lanka pen Hojai an ke ekeng pen damletlo. Dam, ekeng pen. La railway track suding lo. Akaprek tovar ta kalilo, la railway track suding si keng pen damletlo. Amat Shatabdi abang ke ha tovar ebeng si nanghapdetlo. Amatsi ha Hojai kele an abang ke thang train ta avedetlo. Oh. Amatsi aphi abang ke hem pen nangkeri-sik votlo neliphan. Oh, oh. Konatsi dokok, konatsi damjui ma pu. Amatsi neli jirpo lo inut along mobile dokok so ahut. Oh. Amatsi dak phone nangleroklo, hem pen ke therhaplo he. Jongsi neli sopo abang hem nangchelele pulotangte nanglitum si phopo pu. Oh. Ma halaso ke bihek ata langpo jo pherelo. Hala nangkethondun atum si nephan choningri thuronglo. Dam nang pu. Lasi non puta neli chikimo verti he. Nanglitum nangkethondun ma, na neliphan nangkethondun si ranglo pu. Amatsi hem si dunjuilo he. Hem dunthujuilo. Amatsi hem neli so ahut monit atum pen kachingki kachethan ta neli ning hanghe. Athema kemang kechunchedetlo pusi neli matharonglo he. Amat la ingdeng 11 aphan lo charli aphan ihin hin Nonggong Bithi Betha lahai prospectus, college a-prospectus hedi, college alo pine pu ke-endun pangchenglo. Ta neli pu dun nang pusi dunchotlo. La hedi, kethitang asonlo jo pu bang nangponvirlo pu dun arechotlo. Oh. Amat aphi Guwahati kelerok athe abang lasonlo hom. Neli B Borua College kecharli mati. Inut jirpo abang nangthanlo, B Borua College adung ke cricket stadium do. Oh. Oh, dak cricket stadium do, Nehru Stadium mati dila. Dak international cricket daksi pathuthu lapu la nangthan. La nangkethan pensi neli mek abang ke chardaklo. Amatsi Guwahati si dunpo pu abang ke ning cherot khutlo, amatsi hadaksi admission ta endetlo. Amat penang neli cricket hadak kacharliji aphan ha neli Karbi hostel si do mati. La ajo apor tame la Buguri arong pen pu ball vekling po la cricket bat pen. La hedi jop angthang clock pu la ketheng hedi. La long la apor padam. Tebok tera asarpimar atum ta ajo apor kopi singreng clock ma pu la inghapso la di, inghapso chingpu akpo pu nanglang titi. Jop angthang lo mati. Ketheng theng ma. Neli la current a-bulb hedi pu vekling pakarang lo jop angthang ta. Lasonsi neli klemklem lo he. Anke mek kejang ahut, mek jangpo anke bisarlam hongdamji putangte thurlut mati di. Ing neli si aloji thepu pu chibi tando ho. Dak athengno si bat otdongpo pu kosonlo ma ketheng chok ma keng ma chikeng kima pu chelang pon la. Hongdampo, hongdam pen mo kachevang ahut la ta la i aphrang ta laso bat rung thisi chelang lang loji along keng ma keng ke ma pu chelangpo, mek jang thupo. Chulap neli lahai alam kethan ma ke neli ning kedok abang lapu-ansi neli ning doklo. Cricket aphan. Cricket aphan. Lason lo he. Lasi kachepaduk ke la-ansi neli chepaduklo. Lasi laso kemang chunchedetlo he. Seta laso kemang along pen aphrang neli kematha abang ke lake langlut choklo. Thang apor damjuilo pusi neli matha hedi. Seta non aphi neli chechinithu abang ke lason lo ho. Halaso ahut kachepaduk kopuson ma, lapen kesung keboi koson ma, bang neli chechak. Kachechakji ajakong bang halaso si kelonglo. Oh. Athema neli ancho movedet seta neli ball nami. Oh. Ancho movedet seta neli bat namji. Hem pen nanglo tangka ko-an ma ke neli dak hostel along mess fees pu do mati. La mess fees chipi move set tame neli hedi ball bang chenam. Ball bang chenampo. La-ansi neli so matha la-an he. Nangli ning kehang. Ning kehanglo. Cricket aphan. Lasi ilitum chini pon longlo alangli Angtong Ingti Kathar cricket aning kehangpik abangphu. Lasi ilitum sitame theklonglo alangliphan, alangli kedamtang arni sitame alangli video ilitum theklonglo, alangli tovar akung alongsi alangli an kecho lapuson theklonglo. Lasi halaso arni abangke nangli konat kedam ahutlo, lapen ke koloso adim alongsi nangli an kecholo laso ahut? Ahokpet abangke lason ho, neli jirpi alangli dengue keso longlok, ahokpet abangke. Dengue keso longlok amat Dimapur si se chelang. Dak Nikos Hospital along. Amatsi, halaso se chelanglo amat so kesopiklo, so non a dengue chanpiklo, kadokave ta chere aphansi neli choningrilo. Amat si chelanglo lapu lapen amatsi mechitlo he. Mechit pen amat hem chevanglo, anke laso ahut abangke recheck up aphansi damthulo. Oh. Me pame kalima kalang ma pu chelang damthu aphansi kedamthulo. Amatsi nangpulo adap aphrangsi bari apot, anke neli kedo adim ta voham lamson mati nahok ta thirthe mati. Amatsi han an abangke nangtunpi-et si vanpo pulo, la neli jirpi abang pulo, amatsi hem pensi an bor nangvanpilo lapen la vo-ok tame ke-up tangsi vanlo he. Amatsi an bor vansi vanlo. Amat kedam ahut abang neli ha Dimapur lerok si chodam-ik pulo, hospital lerok ansi. Amat latum la neli jirpi atum abang nangpulo. La hadak lerok an ke lake ingsamdet pu. Oh. Tovar abang le chonoi pulo. Amatsi motor arlo chuta ingni long, ingni athai ave mati, ingni long pame nangji mati. Amat pu kalilo, amat tovar. Tovar la highway along si tot dun, amatsi an bor, han bor chipurlo. Amat daksi neli an choronglo. Anke so arlo atum ke la reels kaselam ning hangpik mati. Ning hang. Ning hangpik amatsi la neli choboi ahutsi. Konat pen ne la reels abangke nangleroklo. Amat klang na klangroklo, amat kadokave ta langlo bon. Lang theklonglo nelitum sitame. Lasi halaso nelitum nangthekdun longlo la nanglidung along inut animsopi. La nodeng nang-otdun dong lason do. Lasi hala abang komat iklo? Neli jirpi he. Ha Guwahati lo charlibom pen ta chechinilo. Lapen non ta chechini nelitum kachingki, chingkibom he. Ening kachedok lapuson. Angdeng an ta lelo. Lasi mo Arnam aphan tame neli choningrilo mo arni kimi arni pale pen nangpachetongve aphansi neli choningrilo. Lasi Arnam arideng si dopo nangpachetong longve aphan tame choningrilo. Tangte nangli non amat la nangli jirpi aphanlo nangli lapu kai chobo cherapji aphan, kachepon daprangji aphan lapu kachesik mek lapuson do iklo ma? Ahokpet alam abang lapulo ho. Neli ning aklong alam si chethan dak thangyang po. Neli kachesik abang lapuson ho. Neli non akai abangke monit arta ke neli throkkep ansi neli matha isi, aphrang phrang atum ke ningkan 100 ta reng he. Ta non akai abangke neli ningkan throkkep ansi rengchotji pusi isi kachesik dolo he. Oh. Lasi ningkan 30 abangke inutvet akai lo. Lapen ningkan 30 abangke isi hem choboji akai lo pusi neli matha he. Si non neli arta 30 lo. Oh. Lasi kachoboji aphan ke neli ining arlo ke kachesik tangsi dolo. Sitame lapu lapen ilitum kachesong along apor abang pu dambom dambom titi mati. Amatsi neli thangta kachesik mek thangta avelang. Ahokpet abangke neli hem kachoboji aphan akhei adat thangta chopangrum longle pinlang. Oh. Amatsi hem kachoboji pulo tangte kejoi ke kali. Hem kachelang nangji ason dopik pusi neli non amat ke ajakong avelang pu amatsi neli ingtonkok. Lasi asapso apor chipi chelang lapulo he. Pen halapu ta nangchekroidun amatsi mesenlo he. Lasi non abangke la chonghong dingchotlo, asap bak neli pine kerengji aphan isi pu atovar chelongponlo pulo tangte, anparke kachoboji aphan abangke ajat apor ta choklo. Tangte neli nangliphan arjuthulang, nangli komantu aningkan pensi nangli lapu politics anat kengkam kachejordunlo, keklem kedamdun. Lapen ke nangli halaso ahut nangli arta ko-an dopo? La chethanlo pulo tangte isi lapensi nangcheng ma neli la asapso than phrui phrui di. Neli Guwahati charlilo, GGKSA alongsi dodunlo. Si hadaksi neli Assistant General Secretary arpusi neli kethurdun chenglo, election dak thurdunlo, amatsi hai ta haidunlo. Lasi klemdunbom, klemdunbomlo, amatsi khei kesung alam kosonson ma, lapen kacheraikomji aphan kosonson ma pu asap sap sap abang neli chinidunbomlo. Chinidunbom vangbomlo, hadak neli 2016 aningkan an neli hadak Guwahati rongsopi alongsi cherapdunlo he. Lapen aphi dak Diphu rongsopi along dak kachesong angdeng dopikpik neli theklong longlo he. Seta isi nat ta lason pine kechun ketheklongle si ke-ong ong he di. Si kopi apotsi chunchedet tima, pi apotsi plengpledet tima pu neli mathapikpiklo. Amatsi arnisi arni dak isi la voter list aputhak kachesong dolo. Oh. Neli dak abang pini details dam ke-ong nilo la kaprek a show mati di. Lasi so kachesong theklonglo, amatsi neli ning mathaletlo, o lake itum arongpilo. Lapen laso kachesong pensi itum penang akeso an kechepame unji pu neli theklong checharsi. Amat laso kachesong alongsi nangsununtuklo. Oh. Sununtuk pen penang angdeng kevanglo mati di. Amat lapu vangbom vangbom amatsi, arnisi arni abangke isi rat chari asong abangke keseng nangji akenang ke dolo pu nangklanglo. Amatsi neli ta laso asong si vangjuilo jo. Laso kachesong, laso akrong si neliphan dak nangvandetlo. Laso achatai along. Sitame neli methang si monit si lason manji, son manji pu ke neli asap ta si kachesik ave. Athe rat aphan cherap ingtung labangke do he. Lasi laso achatai pen ta rat aphan cherap me pulo tangte dak kedo ta thang akanahok ta avelo ke. Si dak laso achatai along si neli dolo. Si neli ning thelo, monit si rat aphan neli thedung akerap pithekji pusi methang ta ning chethelo. Tangte nangli halaso ahut arta abang ko-an? Neli arta ke jasemet ke, non ke neli 30 lo mati. 30 pulo tangte 19 neli dak 2019 aningkan si neli vang mati. Pulo tangte jo ko-an lo jo, 9 pulo tangte 20 pu ningkan 3 4 aphrang lo he jo. Kalang ke. Si pini 27 along si dopo neli. 27 pensi, lapu politics anat keklem kedamdun. Vanglo. Kalang ke lapu ilitum alangli Angtong Ingti Kathar aphan, alangli Angtong Ingti Kathar pen ilitum penang an alam chinipon longlo. Lasi puthot arjupon thubom lonang sitame non malomso apor aphan labangso The Hype Show abang dihin amo apharman ington ik sinang. Birta keme, birta keme, nanglitum aphan isi birta keme. Jongsi nanglitum hem kachokimji aphan hormu hortar kelongji aphan kiri kasiksak dokok pulote ilitum Karbi Anglong pen kangpucheng akulat MS Hanse Brothers Hardware along humri dam iknon. Ladak nanglitum hem kachokimji ahormu angton pen long ikji. Lasonsi tin, electrical items, light bulb, ceiling light, pans, board, nails, plumbing pipe, rod, coil, putty, readymade doors, Sintex, tap, wash basin pen chenglok kaprek kaprek ahormu sitame long ikji. Lasi humri iknon MS Hanse Brothers Hardware. Adim lake Dongmukak Samelangso Road near petrol pump, Karbi Anglong. Ansose kachinithuji aphan la aber kipi a-number along humri iknon. Dihin amo aphi puthot The Hype Show along vangthu iklo. Lasi puthot alangli Angtong Ingti Kathar pen kaprek kaprek alamthe sitame ilitum chinipon thulonang. Lasi nelitum sitame nangliphan nangtheklong longlo. Nangli chu kedamtang election ahut sitame nangli thurdun mati di. Lasi halaso kethurdun ahut nangli camping kedam. Laso sitame nangliphan arat atum nangliphan aning nangkachingsam pen kedukdet arat atum sitame nangliphan dihin nangkerap nangpajirdundun. Lasi laso aputhak nangli kopi pudamji? Oh. Ahokpet alam lo, neli kechengsi ke lapusonsi ningjeji ho. Neli pini arni dak labangso kachesong along karjapdun un ke lake kadokave rat ahirjume lo. Dak nangkachinghondun atum dopik, lasi neli nahok angdeng lele pusitame labangke neli rat ahirjume lo pu abangke neli mo mo ta labangke neli puvek nangkok-i. Lasi lason athaksi neli dak kilik along chepatidun ahut sitame neli halaso isi social media along ketok do, neli a-bank account along 49,000 ver atangka pu pharo si na lele. Lasi ahokpet alam labangke neli pini ta chethan daklo. Lasi sitame isi ning kethe do hedi. Rat akanghon kachinso abang doji pu seta ning kethe do. Lasi arjap ta arjapdun phlutlo. Si arjapdun phlut pen abangke penang ahirjume kelonglo. Si don rap pen, jirpo jirpi pen, lapen aning nangchingsamdun atum pen, lapen rat det sitame sika isi hini anta nangkelo abang do. Ahokpet alam abangke, si sika isi, sika hini, sika pho, sika kep, lasonsi la langdamlo pulotangte hala avepin atum pen kechenglok ha do-o atum an sitame dak ke nangcherap nangcheto abangke dolo. Lasi neli arjap arjapdun unlo, lapen Hamren along hadak neli ihin ihin lapu rat pen kachingkidam ahut sitame along tin sitame nangkanghondun abangke neli chetheklonglo. Lapen aphrang isi dak thedung aphrang isi aphurkimo, kachesong aphurkimo along pen non nelitum kethurdun ahut sitame isi kache ason pulo kacheton do hedi. Kacheton abang lahelo. ongdung atum non rat atum kamatha abang lason lo ho. Kilik along thurdunlo pulo tangte rat aphan ke tangka maha pensi nam nangji pusi chethan than mati. Seta non abang atomon abang ke lason kalidetlo neli hadak kethek along abang ke. Lasi neli rat along damlo pulo tangte abang aning nangchingsamdun pen komatne vui jon nanglodunji, komatne, ha habit lo pen ketuk dam aphurui nanglodunji, ba hem methang atum cho-arche vek aha nanglodunji, ma komatne ke, tangka hem pen asap sebet sameri archim pu, pharo isi hini tame nanglodunji, lapen along along adim neli, an kecho kulat along an kecho dam tame anam ta nang-enbe lasonsi theklong he. Lasi kachinghon abang ke thetanlo neli. Si rat ahirjume ke pini ke neli ke arbak tanlo pusi neli sonsi chetheklonglo. Lasi laso kemang non kopi aphansi keklem bom ma, laso kemang ke lake pachun vek nangji. Lapen pachun thekthe pulo tangte neli ke neli pap si doji pu ansi neli ke lasonsi chemathalo. Athema monit atum aning kethe ke ili aphuthak si dolo mati jo. Arnisi ke nangpachun pivekji pu bang cholang phrong. Apot lake pachun vek nangji, lasi neli kematha. Lapen nelitum sitame, kedamtang arni nangliphan sitame nangthekdun longlo. Nangli, phatek sitame dam nanglo. Lasi laso phatek arlo kedo ahut nangli, kecho kejun pen chenglok, kedo kedam, laso aphuthak nangli chethanji ma? Si, phatek kedam pusitame, ahokpet abang ke ning arlo isi, kamatha kesung doji he. Jok sitame la-an kejoi ke ta kali mati di. Sitame ahokpet abang ke, kachesong aluti along abang ke ingsu arhang, tomon arve herai ke doji pu ke lake jok kachini pamelo lake. Phurkimo le lang amo, dak methang Karbi Anglong phurkimo le lang non tame lake dovekpo. Lasi neli ta aphrang klembom, chesongbom ahut ta chinilo. Mo arnisi ke dak ke lake vangvekpo pu ke chini pame mati. Lasi hadak kedam ahut tame ining aduk do puvoiphit sitame labang chekhang un. Lapen laso along abang puthot jakong nangpidun thu abang ke hadak neli arlo dokok puvoiphit tame anerlo mek jang apor ave. Athema ongdung ke rat pen arnivang ahoklo, ansi ta tutphle. Komatne, komatne abang ke hadak ke vangpo, nangkachingki nangkachethan, ining nangkerung tekang abang ke lake, laso ta hirjume kethe dungduk. Lasi jakong chelonglok, arlo kedo esek sitame hala ining aduk abang ke lapensi keprai-ilo he. Jo. Arlo le dokok puvoiphit sitame rat ke nangthurlo, rat atum ke, ansose keklem kedam thuji aphan abang ke aning kehang dolo pu la ketheklong pensi ining abang ke ingsamidet. Lasi, hadak kecho kejun sitame isi kasiksak dokok na pu mantune komatne lang ebong bong ni lason abang ke bang nangchethonlo he. Si hadak, authority atum pen bang chingkisi pusi isi hini abang ke, kecho kejun avarsai abang pu nanglangdundunlo. Lasi neli pini rat aphan abang ke lake churure te un-elo. Lapen neli nangliphan isi alamthe nang-arjulang. Nanglitum mate la nanglitum APHLC rat chari asong pen. Meithai along, meithai kepado ahut sitame nanglitum, Sixth Schedule kenangsot aputhak, pachini ponbomlo. Lasi non pini ladak Dahaipso ajaimek along sitame nangli KAT News mate KAT Colors kelang arat aphan nangli puthot klardak pen pachini ponthuji ma? Hoi, ta. Labang ke pini kethan ponji abang ke lake kadokave rat det do-an aphansi neli ahin pen than ponpo. Lake, sosong sosong pu neli sangthang thlak phlepin pensi neli isi ningjepo. Kachini keme mati di. Lasi Sixth Schedule pu aphut, labangso aphuthak aphan ilitum kelang sele neng, kehijim neng, ba kelangre neng thangta ave mati. Ilitum apharman, ilitum anvan tangdetlo kopisi dak ilitum kelang sele neng ba laso aphuthak chethan ingtungte set neng pu ke thangta avelo. Emethang apharman lo mati. Si Sixth Schedule pu te kopi athesi keselam nangkoklo, kechengsi kelang nangji abang ke. Kopi athesi Indian a-constitution mate dak India kachari aron along kebi pon nangkoklo. Kopine athe dopo. Lasi la Sixth Schedule pu abang ke jasemet, dak India arlo langdamlo pulo tangte dak ke, akhei kaprek kaprek dopik ke mati bang si diverse pu kipu ke lahelo, diversity. Lasi dak ke kaprek kaprek akhei dopik, adhormo ta kaprek kaprek dopik, lasonsi hala, khei isi angbong tame ako hala bang a-caste pu ta dolang, angdeng kur kangdai, kangtui pu ta dolang, ason kaprek dopik dak. Lasi hala constitution kekim kerang atum ta chinilo. Ajahak khei so atum aphan, dak jongsi ilitum borvetve, alanglitum aphan jongsi itum raikom ke pulo tangte mo isi ke latum ke pine la harlung isivet alang ke lake nane alangroi along dung plor ke lake daksi virun det pumti lake. Bisar alam lake ke-er asar lo ha, langroi along dung plor te lake virdetlo mati. Virdetlo. Amo neli kedung asar konat ne ho pu ke itum lake theklonglelo. Lasi la khei aso atum aphan borvetve pulo tangte lake itum ke chingvui dundutpo. Chinilo. Lasi Sixth Schedule pu ke joike alam pensi neli pupo he. Joipik alam pensi pupo. Kadokave ha, rat det ha, aklong anta chini-et nangji mati. Lasi non bisar alam ilitum Karbi Anglong arlo ke dak ilitum Karbi, Dimasa, Garo lahai khei aso atum an aphan abang ke, keborvetji aphansi a Sixth Schedule ke bilo mati. Lasi la ke tribal area lo, si dak kedo atum an abang ke longle phelang ta latum le pechiraivet nang, katiki ma, kopi ma, lapen anparta me dak kerengji aphan avarsai, voreng avarsai, non dak sorkar along pen kechenglok, lapen kaprek kaprek kereng avarsai business pen kechenglok, dolo dak di, kopi ma kedo. Neli puji abang ke theng akethi hongkoi rok pen kechenglok, sangti, arlong, harlo, dojang thuma, kopi ma kedo anta, ilitum aphansi panongvetlo, pu aphanlo, lasi borvet pulo mati. Tame non abang ilitum laso abang ke kachinine atum ongdung, amatsi ilitum abang laso abor si kupur thu-ak. Lasi abor purlo pulo tangte, lake hong pen kevang atum ta ethan than ni ke nang chu-enpo lake. Lasi neli kipu ta mangtung abang ilitum aphan nangborvet aron dokoklo pu laso abor kepur nangji kenang ke avelo. Ilitum apharman lo. Ilitum apharman lo puta kopi pusi nangpivetlo. Athema dak ilitum abor chipurlo pulo tangte, hong pen ta vanglo pulo tangte, dak abang ke lake than than ni puchot kalisi, piju piju pen abang ke, ilitum apharman si ave thudetpo. Lasi neli pangbarvet titi, isi athengpi arong along, chiri arong jongsi bondun tanglo pu tangte, ha nangkebondun cheng ke miso thekvet tahai. Seta lake arong nangthechet, nangthechet, nangthechetpo, mo isi ke lake chiri arong ke lake bamthippo, haivekpo. Lake chiri arong haihedetji pu alam si avelo. Lasi ilitum dak ke kachingvui nangji akenang abang ke avelo. Hong pen kevang amonit abangphu bangphi atum ke lake ilitum alongri arlo ke lake alohi pusi neli pupo. Alohi ke ilitum hem vanglo pulo tangte sa jun tekangpo, him jo tekangpo, an jo tekangpo, dak ke ningkan ningkan ke dodelo mati. Dak vangpo, chingki thanpo, methang adim puthot chedam thupo. Lasi ilitum alongri arlo ke neli matha tangte, hong pen vanglo pulo tangte, dak ke langroi langjeng, hithi kulat kadokave lang tekangpo, han an jo tekangpo, puthot methang adim nangchedam thu nangpo pusi neli ahin ke matha. Ta dak longle phelang, lapen kaprek kaprek ilitum ajakong nangthidun nangji abang ke akenang avelo. Lasi Sixth Schedule pu abang ke chethan te ding oji, setame neli sarpi sarpo ta chini nangpo pusi neli joike alam si than lahe. Lake ilitum aphansi nangborvetlo, nangbivetlo. Ilitum dak longle phelang do-an ta, ilitum apharman lo pu isi nangkehok ajakong nangkepilo. Athema laha ilitum aphan aron pen le nangraikom ke pulo tangte, ilitum kopulo chedanpo ke. Komatne le ilitum aphan longle phelang nangthijok pusitame, ilitum konatlo chedanpo ke. Si non pini arni ke komatne komatne hong pen vang pen longle phelang nangthijok sitame ilitum ha court along ke chingsai dam un mati. Laso aron kedokok ajoine lo. Lasi Doctor B R Ambedkar aphan ta ilitum pini arni ke chikimo nangkokji, choro nangkokji. Athema alangli ta India aso aphan langthailo, dak ke khei suri do, dhormo suri do pu chini-et si, ajahak, bihek, lapen kang-ar aphai atum aphan abang ke raikom vet nangji pu kamatha thek pensi itum aphan laso aron nangpilo. Lasonsi non bisar alam, voreng avarsai klanglo. India det isi along. Laso angbong pen ST atum aphan mate inglong aso atum aphan abang ke la-an ke raikom vetlo mate reserve lo pu. Pi pusi la ta bikoklo ante. Athema ilitum ke hadak ke chepatedunlo pulo tangte amut India aso alongsi itum amut chepatedun nangji pulo tangte ilitum anghoi abang ke longdunji ne longdunde ne pu thekthe pu apotlo mati. Lasi la pharo angbong pen ke la seat pho an ke ilitum aphansi nangraipivetlo pu laso abang binangkoklo. Ilitum ke kachepatedunji akesung dolang pu abang chini mati. Laso apotsi nangraikom vetlo. Lasi non pini arni abang ilitum kamatha abang parlin phitlo. Hala aron kapinchong atum abang ke latum aphan raikom ke pulo tangte latum kesung dokokji, virdetji pusi abang nangraikomlo, ilitum abang ke kali. Ilitum ajakong si chinine ma ilitum abang chipur thu amat, bang pen itum aphan nangpavir nangpo asonsi klemrong nangnanglo he jo. Lasi, laso aputhak abang rat det ta chinisi meji pusi neli ahin pen mathalo. Tangte choro ikpilo nangliphan. Lasi alangli Angtong Ingti Kathar, alangli kaprek kaprek asai do tahai mene. Lasi lahai piso abang ke pajut lonang, setame pajutji aphrang alangli kopine rat aphan kethan kepachiniji alam do tahai. Lasi alangli pen pachini pon lonang. Lasi nangli kopine rat aphan kethan kepachini do pulo tangte nangli pachini iktha. Oi. Neli ahin pen jasemet Karbi Anglong rat det do-an aphan neli ahin pen kachingri kangtung lo. Kechengsi ke ove kimi atum aphansi neli chingkipo. Ove kimi atum aphan neli chingri kangtung abang lahelo. Ilitum ekhei aphan jongsi anong pameji pulo tangte ilitum mesen nangji. Non bisar alam ilitum ha Guwahati rongsopi damlo, ba konane ha Nagaon along kopek damlo pulo tangte ilitum hadak keklem dam jongsi parlin parlo pulo tangte hala bang nangtheklong pen ke la ula ke Karbi aso jo. Hala ke lason son la ojo pu tangte enong ke no abang ke ilitum lo. Khei isi lo. Lasi neli pudam abang ke ilitum helo dak brand ambassador pu do mati. Khei arje ke ilitum helo. Lasi konat ma ilitum kedam mesenlo pulo tangte khei isi lake anong me dopo. Lasi lapen kachepadukpo abang si neli non athe ardi pidampo. Kachepaduk abang ke ilitum tirlap nangji. Lo kacharli atum aphan det pu abang kalilo. Asitin along kopi ma keklem kapathu atum non, lun kelun atum non, kekan atum non, lapen kaprek kaprek kopi ma keklem. Nahok ahin setame ilitum kachepaduk abang ke lake klemvek nangji. Lasi laso kachepaduk ahut setame non khei aphan non kesung apor lo apot kopine asapso abang ke ilitum kacherapdun abang ke do nangji pusi neli ahin pen matha. Si lo kacharli atum aphan neli ahut pen chingkiki he. Non exam pine dolo, satlang pine dolo pulo tangte ilitum chesikpo. Arnisi angbong pen neli ghonta hini kethom lo chelangji, ba ghonta pho chelangji pu itum chesikpo. Pulo tangte mo arnisi arni kachesong dun nangkok pulo tangte, hadaksi itum ghonta hini kethom apor ke daksi damjuipo. Di, damjuilo pulo tangte, halabangso amonit mo arni kaprek lo kachelang ke ghonta kethom adim abang ke ghonta throk ta chelangdet nangkokpo. Oh. Isi lasi lasonsi itum abang ke apor pupu pacheton ponbom nangpo. Neli pudam abang ke lo le charli non, pathu le pathu non, pima klemji klem nangpo ilitum. Sitame halapu ilitum khei kesung along sitame itum kamatha apor abang ke chipidun nangji. Chepaduk khruplo pulo tangte itum apor abang ke pacheton pon unji pusi neli pudam ingtunglo he. Si ove kimi atum non ephrang kevangji ke det longri khei halabangso arpu ke ilitum aphang si vangvekji lake. Itum parphang phe ta jokje. Athema non ove abarim atum an ke mo arnisi ke ilitum pen nangchekakpo. Mo arnisi ke itum aphang alongsi doji. Lasi itum kaparphangji atum le jongsi matha pameme pulo tangte lake kloduk phangyangpo. Lasi kachepadukji lapen khei aphan kachemathadunji aphan tame neli ahin pen abang ke choningrilo. Lapen sarpi sarpo atum an sitame non pini dak khei kesung along abang kadokave ta matha peme pen pupu alam tarli pame pen dak khei kesung along kosonsi kacherapdun thekji ma pu abang ke kadokave ta asapvet sitame neli cherapdun vekji pu abang ke laso kamatha abang ke do nangpo jakong pen non ajat pen pima itum kethek ason do-an pen tame cherapdunji pule itum kadokave ta matha lonang. Choro ikpiklo nangliphan lapuson rat aphan jumesen jumesen alamthe kethan kepachini tekang apot choro ikpiklo nangliphan. Lasi alangli kaprek kaprek asai do tahai mene lasi pini dahai piso ajai mek abang ke lapu-an le ington iklonang. Kardom.